Yoo, bɛ Ablade abii, miifala nyɛ kɛmiiba Chorkor Youth TV. Migbɛi ji Nii Ayi. If you are watching this for the first time, my name is Nii Ayi. I welcome you to my Ga channel where I vlog, I teach, I do everything some in Ga and trying to project the Ga language. So today I'm coming your way just as the title you saw. Click to watch, and it's our festival. That's the biggest festival of the Ga people. And today I'm taking you guys all the way to Ga Mashie. Bɛ wɔya Ga nii amli ni wɔyakwɛ nɔ ni atsɛɔ lɛ Yeye, haaji ayɛlɛyeli. Yɛ Blɔfo mli atsɛɔ lɛ Twins Festival. Wɔbaakwɛ bɔ ni ayeɔ lɛ ahaa, nibii ni yaa nɔ kɛ nitsɔɔmɔ fioo ni abaatsɔɔ wɔ kɛ nikasemɔ ni wɔbaakase yɛ nɛkɛ yɛlɛyeli nɛɛ aloo haaji agbi. Bɛ wɔsumɔɔɔ wɔbaafite bii pii, nyɛhaa wɔya wɔyakwɛ video. Shi moŋ ofainɛ, kɛji oklɛŋklɛŋ gbi ni oba nɛkɛ channel lɛ nɔ. If this is your first time coming on this channel, I will plead with you to subscribe and be part of this family because I have a lot of interesting video to share with you. And don't forget also to put on the notification bell button. Ona, kɛ o click red lɛ ni aŋma subscribe lɛ, ŋmɛlɛ ko yɛ masɛi, nyiɛ nɔ, ni okɛŋmɛ all. Kɛ ni ha ni anytime ma post video lɛ, onii baashɛ. Shi ofainɛ, kɛ okwɛ video lɛ ta, comment mɔ, let me know what you think about this video. Nɔ ni osumɔɔ yɛ video nɛɛ, kɛ nilee ni oyɔɔ obaanyɛ o share yɛ comment section. Moŋ bɔɔ mɔdɛŋ ni obaa share video lɛ kɛha mɔ fɛɛ mɔ yɛ Facebook, Gamɛi ni ole yɛ maŋsɛɛ, wekumɛi kɛ nanemɛi fɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ, migbɛi ji Nii Ayi, aka Ganyo Bi. Yeah. Biɛ jogbaŋŋ. Manye jura bla nyɛ. Atsɛɔ mi Nii Blafo, jɛ Sakumo. Haaji ayɛlɛyeli lɛ ji, kɛ ofɔ haaji lɛ, ni ofɔ amɛ, obaato amɛ shi. Kɛ oto amɛ shi lɛ, afi fɛɛ afi ni ji Sohaa ni yɔɔ afi mli, ni enɔ jetsɛremɔ hɔ, ni abaakpɔtɔ ashwã, nakai gbi Sohaa haaji agbi mli. Haaji agbi lɛ, obaafee amɛ fɛfɛo, obaafee amɛ ni yɛŋ. Kɛkɛ ashi otɔ fioo aha amɛ. Kɛkɛ awo mɔ fioo, awo enɛ fioo. No ji amɛ kusum ni atsuɔ ahaa amɛ, ni ji daa afi yɛlɛyeli be. Haaji lɛ, amɛ festival ji gbi Sohaa ni akɛyeɔ yɛlɛ. No ji amɛ festival ni amɛkɛyeɔ yɛlɛ. Ofainɛ, sɛ makɛɛ lɛ akɛ, ani history ko yɛ sɛɛ ni wɔtsɛɔ lɛ yɛlɛyeli? History ni yɔɔ sɛɛ ni wɔle ji, wɔna akɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ oyafɔ, fɔ ekome. Shi kɛ ofɔ enyɔ pɛ, Bɛ ni tsɔɔ akɛ mɛi komɛi bato. Esa ni otao he ni amɛjɛ. Kɛ otao he ni amɛjɛ ni ona he ni amɛjɛ, amɛbaatsɔɔ bo he ni amɛjɛ, jɛi kusum ni esa ni ofee. No ji history kɛjɛ Nii Koole amɛyinɔ ni ka shi. Obaana akɛ kɛ mɔ ko fɔ haaji ni efo amɛdɛŋ efee nɔ ko nɔ ko, jeee sane ji nɔ ko nɔ ko. Naagba ko gba tsɛ kɛnyiɛ naa. Ejaakɛ afeko amɛkusum jogbaŋŋ. Ni dani ofo amɛ pɛ, esa ni ole amɛkusum. Aloo ole he ni amɛjɛ dani amɛbabla bo. No ji amɛ history ni ka shi ni wɔle. Ofainɛ, amɛhejuu lɛ kɛ baa ni awo amɛ. Baa ni awo amɛ, amɛhejuu kɛ amɛhefɔmɔ fɛɛ akɛwoɔ baa mli lɛ. Ejaakɛ kɛ oya hu ni eshɛ afi afɔɔ he. Kɛ afɔɔ he lɛ, subaŋ komɛi ni amɛ, ekolɛ anyiɛnyiɛ ekomɛi ni esaaa ni ayanyiɛɔ. Amɛjuɔ nɛkɛ amɛhe nɛɛ ni atsiɔ muji fɛɛ ashwieɔ. Ŋkpo lɛ nɔ. Ni baa ni awoɔ hu lɛ, baa hu lɛ, jeee baaji folo. Shi baaji komɛi jogbaŋŋ ni amɛyɛ gbɛi kɛha haaji nɛɛ. Kɛ awo nakai bɔ obaana akɛ mɔ ko tere pɛ, eyi enɔ. Ni eya eba, eya eba ja ato lɛ shi dani nakai nii lɛ baatse. Jeee baa folo kɛkɛ ni aatse lɛ ni awo. Shi baaji lɛ hu lɛ, amɛyɛ naabu ni amɛwieɔ yɛ haaji lɛ. Obaana akɛ kɛji awo baa, mɔ ko baaba ebaaju, ebaakɛɛ nɛkɛ bi lɛ miitao bi, nɛkɛ miitao, mihe sha ni akɛya, mihe nɛkɛ akɛya. Kɛ oju nakai bɛ ko, nakai muji lɛ fɛɛ kɛ atsi ashwie. Kɛkɛ nakai muji lɛ eshishi aa. Bɔ ni eyɔɔ nɛ. Ofainɛ, mɛni okɛkpa kɛ shika bibii shwieɔ mli kɛ? Shika bibii ni akɛshwieɔ mli, kɛji oyatse baa ko ni oto nakai baa taflatsɛ, efeɔ mi akɛ etsuɔ nii kpakpa ko ehaa bo. Shi kɛ oto lɛ taflatsɛ pɛ, enɛ tsɔɔ akɛ lɛ hu ena akɛ abi lɛ nii, ni aha lɛ nii, ni nɔ ni aha lɛ lɛ esa ni eha mɔ ni biɔ nii, esa ni eha lɛ nɔ ni lɛ hu etaoɔ. No hewɔ ni obaana ni akɛ shika woɔ mli, obaana akɛ shika hu, ekomɛi akɛkpalaa he dani akɛwoɔ mli. Bɔ ni afee ni gbonyo ni yɔɔ shia aloo musu shade gbonyo ko aloo hela ko ni yɔɔ shia, atsi nakai hela fɛɛ ashwie. No nɔ ni akɛ shika woɔ mli. Ofainɛ, mɛni nilee ni osumɔɔ akɛ obaakɛɛ maŋbii ni amɛle yɛ Nilee ni makɛɛ maŋbii ji, mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni ona akɛ awo baa yɛ he ko, ni nɔ ko miigba onaa, aloo hela ko miigba onaa, bo lɛ tsi obɛŋkɛ jɛi, koni okɛ owie hela ni gba onaa, owie owo shika mli. Kɛ owie owo shika, okɛkpɔlɔ efee ni okɛwo baa mli. Kɛ okɛwo baa ni aju lɛ mli, obaana akɛ baa nu yɛ he, ni okɛ eko afɔfɔlɔ he, kɛkɛ ofee krɔŋŋ, kɛkɛ ohela kɛ nibii fɛɛ atsi ashwie tamɔ. Oyiwaladɔŋŋ, onaagbee wiemɔ. Minaagbee wiemɔ, miiwo maŋbii fɛɛ hewalɛ akɛ shi mɔ fɛɛ mɔ ni baafɔ haaji, ebɔ mɔdɛŋ kusum ni yɔɔ, ni enyɛ efee, koni gbɛ agbele aha lɛ. Ŋaawoo ni yɔɔ kɛha maŋbii fɛɛ nɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Yoo. Okay, bɛ Ablade abii, bɛ nɔ ni yɔɔ kɛha nyɛ nɛ, ni kɛ Nyɔŋmɔ afee wɔ jɔɔmɔ ekoŋŋ lɛ, maba nyɛgbɛ nɔ ekoŋŋ kɛ Hɔmɔwɔ video. Hewɔ kɛ onu yɛ kpa nɔ ni o subscribe to mi channel.